Pokażę Państwu 3 miejsca, które warto rozluźnić i rozmasować, jeśli odczuwamy taki rozlany, przewlekły, napięciowy ból barku. Będzie do tego potrzebna taka mała piłeczka. Może to być piłka tenisowa, ale lepiej, żeby ona była raczej taka twarda. I jeśli ortopeda wykluczył wszelkie zerwania, naderwania, zamrożony bark i inne takie jednostki chorobowe, a ból się lokalizuje właśnie w takim dość obszernym zakresie, ten ból jest taki rozlany, boli najbardziej przy ruchu i może też na przykład schodzić tutaj w dół ramienia, to te 3 miejsca, które zaraz pokażę, będą bardzo przydatne. Ponieważ to, że ból schodzi nam tutaj do bocznej części ramienia, nie oznacza, że ten problem musi w tym miejscu być. Tylko on jest zazwyczaj po prostu w innym miejscu w barku. Dlatego te 3 miejsca, które Państwu pokażę, mogą być bardzo przydatne i zachęcam do spróbowania. Przy pierwszym miejscu znajdź kawałek ściany, framugę drzwi albo jeszcze lepiej po prostu kant jakiejś ściany. Weź tę piłeczkę i będziemy chcieli rozluźnić tutaj przednią część klatki piersiowej. I to może być tutaj też w tej bardziej środkowej części, ale my się skupimy raczej tutaj bliżej pachy. Dlatego przyłóż piłkę właśnie tutaj w tym miejscu, oprzyj się o ścianę. Tu nie musi być dużego napierania, tylko Ty jesteś tak naprawdę pochylona do przodu, także siła grawitacji ściąga nas na ścianę. I teraz tak, znajdź tutaj bolesne miejsce, najbardziej bolesne miejsce, a to może być dość mocno bolesne, bo szukamy bólu tak naprawdę tak w skali 6, 7 nawet w 10-stopniowej skali bólu i to będzie dość nieprzyjemne. Dlatego znajdź ten punkt, u mnie to jest na przykład tutaj. Jak już znajdziesz ten punkt, oddychaj. Oddychasz sobie powoli, głęboko, wdech i długi wydech i z każdym wydechem próbujesz się całościowo rozluźnić i tak, żeby to miejsce też się rozluźniło. Ta ręka jest luźno, ta ręka może tutaj po prostu trzymać piłeczkę, żeby ona nigdzie nam nie uciekała. I co ważne jest to my nie jeździmy w górę na dół, nigdzie na boki. Znajdź punkt, jeden, przyciśnij, dość boleśnie i oddychaj. Jeśli będziesz czuć drętwienie w ręce, tak, nagle, to zjedź piłką w inne miejsce trochę, centymetr w inne miejsce, tak aż po prostu to drętwienie się zmniejszy, bo to wtedy oznacza, że po prostu uciskamy nerw. Tak? Dlatego przyciśnij boleśnie, oddychaj swobodnie, rozluźnij się i tak po około 30 sekundach to miejsce będzie delikatnie mniej bolesne. I jeśli ono już będzie się zmniejszało, jeśli chodzi o tę bolesność, to wtedy się przesuń znowu o centymetr, 2 w inne miejsce, znajdź kolejny bolesny punkt, u mnie to jest tutaj i powtarzasz, czyli znowu oddychasz, przyciskasz tak właśnie do dość wyraźnego bólu i czekasz, aż to miejsce się rozluźni. I w ten sposób zrób takie 3 dosłownie miejsca, maksymalnie 3, po maksimum 1 minucie. Czyli cały ten przedni obszar powinien zająć maksymalnie 3 minuty. Nie chcemy robić tego więcej, ponieważ wtedy to na następny dzień ten obszar może być bardzo tkliwy, może być nawet delikatnie obrzmiały i będzie nas to po prostu bolało od tego samego rozluźniania, a nie od tego, co może się w tym barku dzieje. Dlatego tutaj nie przesadzamy z czasem. Byli pacjenci, którzy na przykład rozluźniali jeden obszar 15 minut, gruba przesada. Jeden obszar 3 minuty zupełnie wystarczy, ale to można robić codziennie, jeśli na następny dzień tej obolałości po tym rozluźnianiu nie ma. Tak, i tutaj znowu, i można znaleźć jeszcze trzeci, ostatni punkt, może to być trochę bliżej środka, tak, i znowu przyciskam, oddycham, przy wdechu ten ból może być troszkę większy, a przy wydychaniu powinien się zmniejszać.
Jeśli ból uniemożliwia swobodny oddech, oznacza to, że trochę za mocno przyciskasz. I to jest przednia część klatki. Najważniejsze miejsce do rozluźnienia przy właśnie napięciowym bólu barku to jest to miejsce w tylnej części barku. I to miejsce właśnie jest powodem, dla którego ten ból schodzi nam tutaj, ponieważ te małe mięśnie stożka rotatorów w tym miejscu, one się nam przyczepiają do kości ramiennej i mogą nam promieniować w tym kierunku. I jak to zrobić? Przyłóż piłkę właśnie tutaj w tylnej części ramienia, tak, oprzyj się o ścianę i teraz tak, to nie jest aż tak bardzo z tyłu przy łopatce i to nie jest punkt w bocznej części ramienia, tak, to jest właśnie gdzieś tak 45 stopni, tak tył, trochę bok, właśnie w tylnej części ramienia bardziej. Tak? I tutaj też nie ma żadnego napierania i też ważne, żeby to nie było tutaj za wysoko, ani też za nisko. Tutaj właśnie trzeba trochę tak tą piłką pojeździć, posprawdzać. Za każdym razem będzie coraz łatwiej te punkty znaleźć. I znowu, ja nie napieram specjalnie na ścianę, tylko ja się pochylam na nią i ten nacisk sam się generuje. I teraz szukam znowu bolesnego miejsca. O, na przykład tutaj. Opieram się na nim jeszcze bardziej, tak żeby to było dość intensywne. Ta ręka jest luźno, mogę nawet drugą ręką trzymać tę rękę i znowu oddycham. Z każdym wydechem ten ból się powinien troszkę zmniejszać, powinien być bardziej znośny. Tak? Po około 30 sekundach ten ból powinien się zacząć zmniejszać. I trzymamy znowu do 1 minuty. Jak ten czas minie, albo jak ból się zmniejszy, to znowu się przesuwamy kawałek, może trochę tutaj bardziej do tyłu. O, tutaj mnie boli bardziej. I znowu przyciskam, oddycham, ta ręka jest luźno. Tu nie ma jeżdżenia piłką, działamy punktowo, to jest w tym wszystkim najważniejsze. I trzymaj i oddychaj. Może pojawić się ból, który będzie ciągnął właśnie do bocznej części ramienia. To jest normalne. I tutaj nie powinno być jakiegoś drętwienia w rękach, dlatego jak coś będzie szło na przykład nie ciągnąco tutaj, tylko właśnie tak jak po prądzie do tych 2 ostatnich palców, to wtedy zmień trochę ustawienie piłki, bo to znowu wtedy uciskasz na okolice nerwu łokciowego i może to promieniować do 2 ostatnich palców. I znowu, znajdź takie 3 miejsca, gdzie każde miejsce będziesz trzymać po minucie. Nie dłużej. Jeśli ten ból całkowicie nie minie, to jest też normalne, tak? To nie jest rzecz na jeden raz, na jedno powtórzenie, tylko sobie na następny dzień i na następny spróbuj to zrobić ponownie. Tak? Postaraj się tylko, żeby właśnie nie sponiewierać się na tyle, żeby na następny dzień to miejsce było obolałe, bo trochę to się mija z celem. Tak jest, tutaj właśnie poszukaj, znajdź, troszkę unieść, troszkę opuść. Każdy z nas ma inną budowę i nieraz znalezienie tych punktów może być problematyczne. O, ale właśnie tutaj u mnie jest i znowu boli dość intensywnie. Oddycham. Długi wydech i czekam. I tak dalej, i tak dalej. Profilaktycznie też można to oczywiście zrobić na drugą rękę. To się też przyda. I po tym całym rozluźnieniu będzie można zauważyć, że jeśli był jakiś problem na przykład z uniesieniem ręki, to jak ktoś mógł unieść tę rękę tutaj, to po tym właśnie rozluźnieniu często pojawia się tak, że ten zakres on się wyjątkowo mocno zwiększa. Także próbujemy. Tutaj będziemy rozluźniali górną część tak naprawdę obręczy barkowej, dlatego piłka będzie właśnie usadowiona od samej góry na kapturach, na mięśniach czworobocznych grzbietu, jak zwał, tak zwał, tak? Piłka nie będzie od przodu, ona nie będzie napierała od tyłu, ona będzie napierała centralnie prosto od góry. I teraz jak to zrobić? Znajdź znowu najlepiej albo kant, albo framugę drzwi, przyłóż sobie od góry piłkę tutaj właśnie na tych najczęściej napiętych mięśniach, pochyl się do przodu, to tak żebyś oprzyj właśnie piłkę o ścianę, tak żeby napierać piłką, tak żeby napierać ciałem w tym kierunku
na piłkę. To może być pozycja dość niewygodna dla niektórych, ale jest to bardzo, bardzo skuteczne rozwiązanie, ponieważ umożliwia nam silne napieranie piłki na mięsień, ale też i zmniejszenie tego napierania dość mocno. Więc tutaj można fajnie sobie to napięcie modulować, tak? Ta ręka może być luźno, ona może tutaj właśnie być trzymana przez drugą. Co ważne, to głowa, ona też niech będzie luźno. Tutaj niech głowa nie napiera specjalnie w drugą stronę, ona niech będzie w jednym miejscu, niech głowa się oprze nawet o ścianę, tak? I po prostu trzymamy i tak samo oddychamy. Przy wdechu ból może być większy. I długi wydech. I z każdym wydechem próbujemy się rozluźnić. Od 30 sekund do minuty. Jak ból się już zmniejszy po około minucie albo czas już minie, to znowu przesuń się delikatnie do boku albo do środka, w zależności od tego, gdzie Cię bardziej boli. I znowu napieraj, trochę tak jak na byka. I znowu tylko napierasz na ścianę i oddychasz. I czekasz, aż to miejsce się rozluźni. To jest bardzo skuteczne też m.in. przy napięciowych bólach głowy, przy bólach karku, u osób, które pracują biurowo, albo właśnie bardzo mocno u osób, którym stres się bardzo mocno odkłada tutaj w górnych częściach karku. To jest bardzo dobre rozluźnianie i to polecam robić nawet tak profilaktycznie, oczywiście na obie strony naraz. 3 miejsca, każde po minucie. Spróbuj to zrobić. Powiedz, czy znałaś któreś z tych miejsc, żeby rozluźnić przy napięciowych bólach barku i daj znać, jakie są po nich wrażenia. Do usłyszenia. Dziękuję za obejrzenie filmu. Upewnij się, że zasubskrybowałeś kanał i też nie zapomnij zobaczyć innych filmów, które są dostępne na kanale dotyczące Twojego zdrowia.